Engare eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye korigereria amabati aye iga. Ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo Ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Bwakire nomwancha omorigereria ogetembe television rituko neria jumanne emambia engiya eyio naende omonguru atoigoreire twanyare korora rituko eri iga chitariki rikomi na isano na isato omotienyi oyo iga ogatato omwaka ne chilifu ibere emerongo ebere na etano. Karibu sana ase ekero togochaka ekeunga chinsa ikomi na ibere chia bono mambia Naboigo korwa tomanye kogenderera nomoroberi bw'etuani gose nayande amange aria agendererete goateka ase ense ya Kenya naende kobua mono ase orogongo rwa Gusii. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa nekero tokobaterana nere Havila Kariri korwa ase estudio ya kabere. Karibu sana erinde tonyare kwemanya narari agendererete. Naboigo nekero ngochia gochaka nigo ngokoinyora buna bono ecounty ya Meru nigo bono yanyarire konyora Gose rituko ria igoro nigo bono oyore omokonyi bw'omogavana konyora omanyekanete buna omosike Isaac Mutuma anyarete gotianigwa koba omogavana bw'ecounty eyio magega y'ekegambero gotarera bene ogochika kwa esenate buna omosubati Kawira Mwangaza oyio obeire omogavana ase goetania emiaka ebere bono anyare gotiga gose. anyare gotiga koba omoteneneri bw'ekaunti eyio ya Meru. Naboigo nekero tokorigereria egati y'ayande amange aria agenderete buna bono abakori emeremo b'egasi abakori emeremo korwa ase esukuru gose university ya Technical gose Technical University of Kenya TUK, nigo bono rituko ria igoro naro banyarete koirana emeremo magega yokogenda omogiro ase amatuko amange bono nekero barigetie konyora omoshahara obo gose eng'eri yabo ase chingaki chibwenerete korende rituko ria igoro mbanyarete koirana emeremo magega yokora okoigwana na ewizara eria ya chisemi koragwa nere omowaziri omosike Migos Ogamba. Naboigo tokorigereria egati y'ayande amange ng'amo na omogavana bw'ecounty ya Nyamira omosike Amos Kimumu Nyaribo koria eira nanache koenekia abana gose aborokigwa bonsi bari bare nse y'omoroberi oria o ECDE gokoragwa na ecounty ya Nyamira mbache konyora gose mbache kwenyorera erongori ase chisukuru chionsi chiri chi'eserekari ime y'ecounty eyio ya Nyamira. Ayio nayande amange nabo okogenda koyanyora ase omoroberi iga gose ase ekeunga chinsa ikomi na ibere ase omoroberi bw'etwani naboigo na emeroberi yende yonsi. Ene ekero tokorigereria korwa ase gose ekero togochaka naende korwa ase ecounty eyio ya Nyamira nigo bono omowakilishi bw'abasubati omosike Jerusha Momanyi korwa ase ecounty eyio rituko ria igoro anyarete gochakia omoroberi obene gose omoroberi bwa amache ase ekenyoro kia Rianyaemo egotoka ime y'eward ya Esise ebunge ya Borabu ecounty eyio ya Nyamira. Naboigo nanyarete gokora okoenana etenti gose ehema gochia ase abanyakiombe abamo ime ye chinsemo echio nekero anyarete gokwanera igoro yokoimokereria omonyamira igoro naboigo ase enchera ya bene akanyara koraga chisegi chiri chigenderete gose okong'usana na kogendererete egati y'abarai abange kegima korwa ase ecounty eyio ya Nyamira ane mono nekero akorigereria eserekari y'ecounty ya Nyamira na boigo aba MCA abwo bono babeire bakoorokia ogwataneneka ase amatuko amange nekero akoboria okoigwana konyare gokorekana egati y'abarai abo eri koenekia amagenderero gose goikerania amagenderero buna barierete abamenyi b'ecounty ya Nyamira chira. Omoseketo Paul Kapokara atoigorere chinsa chia bono mambia noroboti rwa ase enchera y'ogoikeranu. Nime y'ekenyoro eke iga kia Rianyaemo ekio gegotoka ime y'eward iga y'Esise ebunge iga ya Borabu ecounty ya Nyamira eki ase amatuko amagega kiagenderere koba gegotigwa amagega kobwatekana amo nokoombiwa mono ase okoborwa kwa amache oborendi egati y'amagenderero ande. So from my office, I have come today to launch what that spring ekorokuria nyaemo nacha kubaroncheria amache rinda amache aria abo abamasafi babe mokoyatumeka. Igoba omosasoko omonene magega y'abamenyi abaiga rituko ria rero konyara koba bagochakerigwa bene amache ayo barati konyara koba bagotumeka oroberio ochakiwamo n'omowakilishi w'abasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira omusubati Jerusha Momanyi. Gokwanekera ekeiga Momanyi nigo agendere koba gakorira ng'a inse ye ekegancha gia Ngav nachi konyara koba gagokora emeremo yaye bweikeraneri konyara koba gakobaikeraneria amagendero abanto abange egati yabo kobakonya abana buna bono abe esukuru eye iga ya Rianyaemo abwo barachi konyara koba bakonyora omoeso ase okonyora amache naboigo oborendi bwaisaine. Negeti bono giakamokire korugesa amache aya abeku buya agasoa ase abwenerete kogenda abarimu na abaibori bare rero mbatotebi negeti kiabo buna barigereiri korwa chiwiki ibere chiaetire giakamokire buya and they will be so happy korora abana babo bagochiesera egeti keri buya. Igo boigo Jerusha agenderere koba gagosiema ebiara na nene abarai korwa ase ekaunti ya Nyamira baria bagenderete koba bakong'usanana egentaganire gochama buna enchera eyemo ere imokie ekaunti ya Nyamira igoro kemagenderero ase atebire nere richibu risaine rirakonye ekaunti ya Nyamira. Igo nkonyora tore asara enene emiaka eye etigarete ebere na enusu still na asara twarorire korwa magega na asara still ntoenderere korora asara lakini tware komosorora bono iga tiga banche bairanerane baikaranse amo ecounty eri yaito egende motwe ekiagera na amagenderero totagete ya 2027 ninde tayari gocha koborokia buna emeremo yare gokorwa korwa magega ekiagera ase abang'ina baeirwe emeremo bakorire emeremo buya. Nomoroberio abange banyara koba bakogokera korwa ase ensemo echiga na koria eira gochia konyara koba bakomoa okoboko Yerusha osio bw'echikura chirobeire chi'omwaka chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. Mbuya mono ase amanene gwakore ase ekenyoro giaito ase ogotoema eyio erakonye nonya na omotaka oria otari kwenyara nere emete enene bwoye. Naende Nyasae tiga akomente. Agosesenie ayare motwe, Nyasae akoigore chinchera onyore. Abanto baria nyemo, gose isogaso hall, ebatagete obe egavana, otogeke bisege ebinto bikwete nyamira. Eki nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe koruga iga ase chinsemo chiga chiaria nyemo ime ya ewadi ya Esisi ebunga ya Borabu ekaunti ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara. Omwancho omorigereria naende gotigara ime y'ecounty ya Nyamira nigo bono omowakilishi oyoyo bw'abasubati Mosike Jerusha Momanyi anyarire gosingerera buna nigo bono chisegi chi'egenka chianyarire koretwa gose chiabeire chikoenera kegima ase ecounty eyio ya Nyamira. Nigo bono abeire kakobakwanera gose anyarete gosanga ebirengererio Na bonsi baria barenge aroro naboigo ase ewodi eyio y'esise rituko ria igoro, ekero arenge gokora omoyega oyo bw'okoigora amache naboigo okoenana chiema, ekero bono anyarete koboria abasubati barigie chinchera chi'okwerigeria ebitoki, naboigo ekero akoboria abagaaka nabarabwo tiga Tibatigara magega magega y'okoerera buna ebirengererio ebinge nabio biabeire bigochangera gose bikoirera mono abanto koba bagotwara okong'usanana ase chinka chiabo. Oroboti oro nomosaketo Fatgad Gisemba buna rokobwatia. Omowakilishi bw'abang'ina ime y'ekaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi nigo agendereria kogikeria ebikorwa bie chisegi chi'egenka abwo ase abande bakunererigwa na kobwatoka obosemia bwaye, buna nare tayare ase ogotenena amo noria oresoke na kobeka amang'ana aye arabu, erio amokonye nere anyore omorembe. Kwa wamama wanapigana katika maboma, kuna wasichana ambao wanadhulumiwa, abana chinyaroka mbare ororo imaa, bagothurumigwa batabwati nonya nomonto bagokwanera. Leo hii nimekuja hapa kuhimiza kila mmoja, kamoranche kila oyomo asore, ukiona kuna mtu ambaye anakufanyia dhuluma ambaye unataka serikali ikusaidie, Mama County niko tayari kwenda na kuripoti hayo yote, na huyu mwenye atakuwa involved tutamtafuta na tutamshika. Omosike Cherusha nigo are koyakwana ayaiga ase ekenyoro kia Nyaemo, ime y'eward ya Esise ebunge ya Borabu, ekaunti ya Nyamira, ekero ki'omoyega bw'ogoikerania amagenderero ase ekenyoro eke iga. Abwo ase boigo atebire, Nonye nomogaka oyio obeire gagoetera chisegi chi'egenka, nigo boigo aramorwanerere amo noria oratoke gagoikerania amabaya iga egetambokero kie richiiko ekeraimokigwe asare. Amatuko ayio nayokoyabeka inki otagete koyasabera, buna riria orabeke ng'a nobwate egento gete ogosabera. Buna inche bono iga ayio naro nkoraria ndosie ase ngochia. Abanto baria bakorwania abang'ina nyomba, gose omong'ina oria okorwania mosacha oye ase engencho oroche ng'a tari kwenyara buya igo, hata wewe tutakucha, nonye naye ngokorigia tore. Etotagete kila omonto apa, a, apa, kila mmoja apate haki yake. Mahali popote hako ajue ya kwamba hako na haki ya kuishi. Na oria onde okore ogokagera ng'a oyore ororo ogochia gokwana tabwati omonwa obwenerete gokwanera, mimi kama mama county leo hii nimekuja kuhakikishia ya kwamba eserekari nere tayari korwana nainwe esegi erinde kera omochie otoke kobwata eraha. Omoerio oye nigo Jerusha atebire ekerenga kiaye ekenene, nokoenekia kera oyomo nabwate obosibore bw'okomenya buya erio ebeke ase aronge y'ogokinia eamate yaye. Abanto bamenye bare nomorembe, nario barasomie abana, abanto bamenye nomorembe, nario baragende nonya chikanisa baende gosasiima, erinde omorembe obeo, ekiagera ekero ekero omorembe otaiyo abange abanto bagokuna stress. Na abanto abange rero bakure na stress, kwanyora nonya na abanto babwate chigasi, bagotiga chigasi abwo kwanyora ange esiorori inchera ase eng'encho atesirwe. So hiyo mateso ndio tunakuja hapa ku campaign against. Mkiona kama kuna mtu hapa ndani ogokora amang'ana ayio, mutuambie. Ginkoripotere egetembe korwa ase ekenyoro eke iga kiaria Nyaemo, ekio kegotoka ime y'ewodi ya Esise ebunge ya Borabu, ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gesemba. Omwancho omorigereria nekero bono ekaunti ya Nyamira yarenge gochengera omoyega o kera omwaka bwogochengera chisemi rituko ria igoro ase egetii kia Manga Stadium, nigo bono omogavana bw'ekaunti eyio omosike Amos Nyaribo anyarete koria eira ng'a nache koenekia aborokigwa bonsi baria bare inse y'omoroberio o ECDE bono mbache koba bakonyora erongori ase esukuru buna enchera eyemo y'okobasegeta banyara konyora amasomo gose y'ogosegeta abaibori banyare koira abana bake kegima ase esukuru ase chisukuru erio kwanyorera chisemi. Bagokwana korwa ase omoyega oyio nigo bono omogavana omosike Amos naende anyarete goteba buna nachie koba kagosira gose nachie kobwatesigwa nabare bonsi bakomokorera emeremo gose bagokorera Abamenyi b'ekaunti ya Nyamira emeremo eria koenekia ng'a bakorire ogosiira chisemi ime y'ekaunti eyio. Moseke oito Polycarp Okara norobwati orwo ase enchera ekobwatia. Na ase omosangererekano oyo iga obarete amo abaorokigwa, abalimu, naboigo nabarai korwa ase chinsemo ao ime y'ekaunti ya Nyamira gochengera rituko ria amasomo erio ekaunti ya Nyamira ebegete ensemo gochengera kera omwaka buna enchera eyemo y'ogosegeta Chisukuru naboigo nabarimu ao ao kobeka omokia. The Ministry of Education is implementing the development of schools infrastructure in Nyamira County project with the support of the Kuwait Fund for Arab Economic Development from the Republic of Kuwait. This project is benefiting 23 primary and 44 secondary uh, schools through the establishment of new facilities such as classrooms, laboratories, dormitories, and ICT apps. This project is ongoing. Gokwana ekero ekio omojumbe bw'ebunga ya Gokwana ekero ekio omojumbe bw'ebunga ya Kitutu Masaba omosike Clive Mbane Gisairo nigo arire eira ng'a inse y'ekegancha gia CDF nachi konyara koba gakogenderera gosiira chisemi ase okobwatoka chibasari naboigo koroisia ebirasi buna enchera eyemo y'ogokinia amasomo korwa ase ebunga ya Bigitutu Amasaba eyio ere eyemo yabo ime y'Ekaunti ya Nyamira. Over the last few years, we have made significant investments from classrooms, ablution blocks, libraries, dormitories, security and others. These include, but not limited to, 55 new classrooms, 66 classrooms renovated, 121 classrooms furnished with lockers and chairs, 30 six-door latrines. Ase omosangererekano oyo iga boigo omogavana bw'ekaunti iga ya Nyamira omosike Amos Kimwami Nyaribo iga arire eira ng'a nase konyara koba gochakera etamu egocha kobwatoka erongori gochia ase abana b'ekelasi keria gia ECD Nenchera eyemo y'okorua esegeto naboigo konyara koba gakoa omoeso abaibori, abwo bagenderere koba bakonyora eng'aji enene kobwatekana amo nenchara. We have taken that step to feed all our 30,000 students with a cup of fortified uji every day. Boigo Nyaribo nigo agenderere koba gagoteba buna igo arachikonyora koba gakomenta ebisegwa gochia ase amasomo ye chisukuru chi'obobundia, erio konyara koba gakoa omoyo abana abange kwebundisa chikosi echio chiranyare koba chikobakonya ase amatuko are bosio. Make sure that education continue improving as our county will continue building pre-unit classes every year. And also, we have increased the funding for TVETs and the county polytechnics. Eki nkoripota rigetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga ime ye county ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara. Mwanche omorigereria nekero bono ekaunti ya Nairobi ero abaorokigwa bakoegwa chichabati na ekaunti ya Nyamira nigo bono baria ba ECDE barache koba bakoegwa erongori koreng'ana na omogavana omosike Amos Nyaribo. Gotigana nayo naende gotigara ime y'omoroberi oyo gose omoyega oyio onyarete gokorekana ase egetii ekio kia Manga Stadium rituko ria igoro nigo bono siasa entindi ya Gendererete korarigwa na baria bare abanasiasa korwa ase ekaunti eyio anene mono, nekero banyarete korwa okoboria gochia ase aba MCA bonsi banyare koba bakong'usera amo naboigo komosegeta omosike Enock Okello buna nere ore omospeaker bw'ecounty assembly ya Nyamira. Mange tiga mbatebie mbwate ebahati mulitupea speaker. Naende esipika eyio egotogambera assembly yaye ekorokwa Enock Okello. Mwana ingosabera nomweshimiwa oye kare ororo iga amobwate okoboko batare amo. Mbarenge bagoteba ng'a omweshimiwa ogete abwate omwana omwabo okoboko batare nere. Abanto tobori bare abasipika mbare iga twa we have only one speaker oywo ore Enock Okello. Togokwana iga abo togocha manga mwarora manga tore na speaker togaetie supplementary eye okore asoo naende twaetetie county fiscal strategy paper erinde gavana akore egasi. Sasa sisi wale wengine hata wapigane vita lakini sisi tutasaidia gavana afanye afanyie wananchi kazi. Iga egento kiaito totenenia Nyamira ng'a because of the few people, individuals, batachire ise chioka na ebibago bakonye koboria bakonye goita abanto baito na tosoa assembly. Intwe twabatebetie ebibago twaranche embura yature bogende mochomere amakombe moreme mogetebeti. Tutasimama imara na Okello na omogabana naende togateba ng'a Okello agokora tomotora omoseneta. Inche motebi nomwana ominto. Siasa eye ya Nyamira y'Okello naye mobwatisi. Gose egento eke kaa nochoiraneria abanto ng'ai kwairete eng'ombe egokamu okareta embori. Amang'ana ya siasa eye nkoereire nkoereire within a very short time don't don't assume amang'ana aya bwana governor siasa nkoereire Okello togokwana nere day. Amang'ana e chisegi nekawaida ase esiasa, lakini abaheshimiwa aba bonsi nimbanchete omweshimiwa oyoeto gokwana tore komo, amang'ana aria esiasa namao, obosani nomwao, naende inche nabo ngoteba ng'a tuko tayari kufanya kazi pamoja tosuki Nyamira yaito. Mwanche omorigereria, bono gotigana na siasa nigo ecompany eri ye chinguru chi'omorero bw'estima aiga ase ense ya Kenya ya Kenya Power gose KPLC bono nigo yanyarire koraria buna bono nigo yanyorire abateja abange kegima ase ense ya Kenya nekero bagochengera okomentekana gose okonyora okoonia kore igoro mono gochia ase abakenya. Naboigo nigo bono banyarete gokwanera Igoro y'ebirengo gose ebitambokero biria barache konyara koimokia erio koeneke buna ekampani eyio ya KPLC yagendereire gokora koenana obokorerio bore obuya gochia ase Abakenya buna omosaki oito Innocent Makori agotomanya ase oroboti oru. Egetambokero gi'ekampani ekobaga chinguru chi'estima ime y'ense Kenya Power gochaka korigia efaida ase obokoreri bwaye Nigo giasigetirwe nokomenta kw'omobaro bw'abateja baye aiga ime y'ense ya Kenya. Omo CEO bw'ekampani eyio Joseph Sirol otebire egetambokero gi'ekampani eyio komenta ebirengo bi'obokoreri bwaye ase ensemo y'okobaga estima nigo kiaireire efaida eyio yarigetigwe omwaka oeta. Omoengineer Sirol oeresire buna igoro y'okomenta omobaro bw'abateja Kenya Power yamentire ebirengo biaye bi'okobaga chinguru chi'estima Eki kiabaireire goikera aase bare bono. to exclude anybody but by virtue of the network being so expansive because and you'll, you'll agree with me that really if you look at where our connectivity was a few years ago vis-a-vis where we are right now as a nation indeed at almost 80% penetration level that is one of the highest in Africa. Ebenki enene y'ense The World Bank inse y'omoroberi bw'oboremi National Agricultural Value Development Project yachakire omoroberi omoyia bw'amaigeria ye rigesa ase ensemo y'obotuki bw'amaua aaria Kandara ime y'ecounty ya Murang'a. Omoroberi oyio nigo orengete korwa amaigeria ase abaremi igoro y'enchera y'ogosamora amaua Koyarenda erio koira egeka egetambe atarasareka. The recent past or before then when the research was being done, one of the program that was not taken into was the research and the post-harvest program because people were concentrating on producing high yield. One of the interventions that we have come up with is adapting the zero energy cooling unit. With the horticultural produce is actually their perishability. These are produce you cannot keep for long unless you preserve them, either put them in a cold room or you transform them to other uh, products. Uh, currently, from uh, statistics we have, post-harvest losses uh, ranges from uh, around 30 to 40 percent, meaning out of all what is harvested, 20 to 30 percent would go to waste. Gokorera abaonchoreria ab'amakadamia naboigo chikampani chikoyaroisia ime y'ense barure ogokurera kobwatikana negetambokero gi'eserekari koria komenta egeka ki'egetango gi'okoonia amakadamia agesire gochia isiko y'ense na goteba nigo kerache koba ogwakwa okonene ase esecta eye egendererete goetera obokong'u ase bono. Egetango ekio koreng'ana nomowaziri bw'oboremi Mutahi Kagwe Nigo kerengete korende esecta eyio ebarigete emeremo abasae goetania chiribu 20 aiga ime y'ense. Okomanya buna ase bono abaremi naboigo abaroisia nigo bagachete amakadamia ye chilingi ebilion eyemo nuguta ibere ayio aganyete egetango eke gotuguterwa aro omotienyi kane bw'omwaka oyo. Ekio boigo giasukigwe omotwe ase egeka ki'omotienyi onde erio achake koonigwa. Inaonekana waziwazi ati serikali haina maana na ngadamia hata haijali mkulima wa makadamia. Ni kwa sababu hii mambo ya value addition ndio tunataka sana, kwa sababu siku ingine tunasikianga hata tunanunuliwa makadamia na 200, 150, sasa ni 70 shillings. Ile wakati ni wa China wananunua mkadamia, sasa tunapata pesa, lakini wakati broker wanaingia sasa tunashindwa serikali itatufanyia nini? Section 43 of the AFA Act 2013 prohibits export of raw macadamia among other agricultural products except with the written authority of the cabinet secretary. And in this case, as the cabinet secretary, I see no Koripoteria Ekionga Innocent Makori. Mwanche omorigereria egati y'aria agendererete gose abeire kagwateka na gokoinyoria buna rituko ria igoro nigo Isaac Mutuma oyore oyokonyora ore omokonyi bw'omogavana ime y'ecounty ya Meru anyarete gotianigwa koba omogavana kobwatekana na eria ekegambero kogenderera gotarera buna nigo bono omosubati Kawira Mwangaza abwenerete kogenda nka magega yokoba impeached korwa ase Ebunge eria enene naboigo ebunge y'esenate omwaka oeta. Na boigo egati y'ayande amange aria agendererete ase ense ya Kenya nabo kogenderera koyemanya goetera ase emitandao yaito ya kijamii buna bono chinsemo chiria chia Facebook Getembe TV, chinsemo chia YouTube Getembe TV and FM. Na boigo ekero ngochia gokora gose ekero nakorire bono ekeonga chinsa ikomi na ibere nogokonyoria ng'a chitariki 15 na isato nario bono Nkokonyoria ng'a omwa omotienyi buna oyo iga, gose chitariki buna echi iga, omwaka o 2008, nario bono ebunge enene gose National Assembly yanyarete goetia ogoonchoreria gw'ekatiba erio kobeka amabaga aria ya Prime Minister naboigo Deputy Prime Minister ase ense ya Kenya. Naboigo nogokonyoria ng'a ribaga eri iga nigo riachete Gokorerwa ogoonchoreria ekero bono oyore omoraai bw'ekiama keria kia ODM, Mosike Raila Odinga asoete gose arigetie kobwaterana neserekari yarenge chingaki echio eyio yarenge gekorawa nomosike Mwai Kibaki gose nyagosira Mwai Kibaki ase chingaki echio. Nigo bono ogoonchorerigwa gose ebunge yanyarete goitaberana ng'a amaonchorerio nabwenerete gokorwa ase katiba erio koenekia ng'a ribaga erio ri'ogotwara omo prime minister ase ense ya Kenya rianyarire goikeranigwa naboigo omokonyi oye. Korende namange agendererete ase ense ya Kenya naende namange torabe tokoinyorania ase omoroberio iga nekero bono ngokonyora ng'a nabange bagendererete nabarabwo gosanga nainche buna bono ndoche Momanyi agoteba ng'a ere na Zipora oye gose omorugi oye Zipora Nigo agoteba ng'a igoro momanyi nigo agoteba ng'a igoro tinabwate estima tiga mbokie aba iga, ng'a rituko rigoro tabwate estima korende momanyi tari aye bweka, estima tiyarenge ekero tokorigereria chinsemo chinyinge ase ense ya Kenya, korende intwe ntwarenge gose omoro emeroberio ero yagendererete iga, korende ninche gose onye koganetie koinyorigwa gose komanyigwa ayio agoetete rituko ria igoro nabo okonyara goetera ase Enamba eyio y'estudio ere 0726 44 73 67 agoteba ng'a ng'a igoro tinabwate estima tiga imbokie aba iga ochoke machoka kiaka Sam. Riari Mosioma na omochokoro o Nyanchoka riruma rirabu ensobono endabu Yuvinalis Nyasani na abarigereria bonsi. Mbuya mono sana naende bwakire buya momanye agoteba ng'a korwa chinsemo chiria chia Nyanchonori. Nekero ndoche ng'a aiga chinsemo chia Facebook Dan Kaneombane Onchiri agoteba ng'a korwa Otanchi igoma Nyamache bomaga Bomogacho bobasi. Enjoying the program so much mbuya mono sana oyio Duncan na nalo empire agoteba ng'a tupo side twende nalo nazidi kuwepo nawakilisha LD mbuya mono sana Rhoda Ruth agoteba ng'a korwa Jeddah goika Nyaribari Masimba noare ime yomoroberio agoteba ng'a To my mum Bilia Kemunto Mose good morning. Bilia Kemunto Mose omonyaroko Rhoda Ruth nigo agoteba ng'a good morning. Omosori bw'egesusu korwa Nakuru City aya nere agoteba noare ime goika chinsemo chiria chiagachuba sobo. Professor Maurice Otunga agoteba ng'a watching live. Mbuya mono sana nekero toragende ase omotimoke moke tokoirana tochie korigereria chigazeti chie rituko ria rero naboigo ninchi kogenderera Kobaerera gose kobainyoria mbarabwo bare ime y'omoroberio naboigo baria bonsi babwate ekerengererio barigetie gosanga gocha iga ase estudio nabo ogosanga goetera ase chinsemo echio chia Facebook gose YouTube naboigo goetera enamba yaito y'esimi. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarieta ane nere Kimisuko, na ere Kimisuko nomonyagetaria ime y'enyagetari ya Nugapesi. Nugapesi nenyagetari egotoka ase omochie obosongo, ebwate obokoreri bwaye obuya kegima, na kobua mono egotumeka chimashini chi'ekerero echi chiarure korwa ase ense ya South Korea. Nugapesi etobwate obokoreri bwaito iga iga na kobua mono twakonyire omogusii ase atambe, twaberire iga iga ase egeka egetambe korwa omwaka o 2018. Mogusii onde bwensi obwate emechando ao ao, buna bono omochando bw'egete ki'omogongo ogogwatia, Amagoro akobimba, mochando bw'arthritis, manyinga agoaka igoro, mochando bw'esukari, amo namarwaire amanga are ase emebere yaito, oetanane chinyagetari chinyinge naende otaranyora obobwenia, nese eng'encho ataratarera enyagetari yaito ya Nugapesi, erinde anyore obobwenia oboiga bwaito. Aiga Nugapesi, ntori kobara, ntori kobeta sindani, ntori gokoa amariogo ande onsi y'ogokobekera chemical ase omobere, Etogokoa obobwenia bwaito bw'ekerero obwo bogotumeka chimashini na kobua mono chintetere chia nano diamond tomenium. Erieta riane igo nkorokwa Melanie Kwamboka. Bono egento naroche egekone igo nanyorete oborwaire emwaka elifu mbili na mbili, oborwaire obwo nachire korwa nyagetari nairwe nyagetari mpaka bwasinyire. Bono ngoteba ng'a onde bwensi oratoke ng'a nare noborwaire buna obo bw'amauga, bokobimbia omobere oyo ogwatigwe otari korara. Ere tiga aike iga aige ase enyagetari ya Nuga Best, erinde emokonye buna anyigwete ng'a yankonyire. Tinare konyara koonchora ebigoti na gwekumba, lakini bono nkonyara koonchora ebigoti, nyigwete ng'a bono nagwenire nkogwena ande bono. Ase amarieta, nkorokwa Esther Nyariki, ayande nkorokwa Madam Director korwa ase enyagitari ya Nuga Best. Nogotonyora ase amagacho Uhuru Towers, second floor, Rirongo ria kabere kegusii, twakwariganirie togokonye omobere oo obe buya, amanyinga atare buya, omobere ore buya noro okonyara korigia enibo. Nuga Best nigo egotoka ase amagacho Uhuru Towers. Uhuru Towers ebuilding eye egesinyaine M Taylor. Igo tore Kenya Women igoro rirongo ria kabere. Egento ndahakikishere omogusii ominto, Nuga Best nero yokere ase omochie obosongo, timong'aineka, emekoro nemenge yachire, ase chinamba echi nachi nabaa, mobwenerete gotwakera, tobae oboshauri boisaine, motonyore tobakonye, twakonyire abange. Ase amange nabo okobakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053. Nuga Best, gotanga mbuya kobua kogwenia. Josemo Distributors nabaonia abaya ase ebinto ao ao ebio bire ebi'ekeene na ebiikeranu. Mbabwate ebinto bia mogondo buna chimbusuro chiria chia Tembo, Duma, 6213, DK777, Bioneer na Bana 691, boigo KH 500 ne chinde chinyinge. Mbabwate glyphosate gose Roundup, amariogo y'okorabia na koburuga erio gosimeka rioka otari korema, na amoyo ye ching'encho ao ao korwa ase chikambani ao ao. Boigo mbabwate chinyeke ne chindagera ao ao chi'etugo buna Max Milk na Big Feeds. Amang'ana amaya naya, Josemo Distributors nigo boigo bakorua obosemia bw'oboremi korwa ase abamanyi b'oboremi bosa kegima. Inyora, amagori abo nigo are aya inse kegima ase ebinto bi'ekeene otanyore ande onsi. Nabo okobanyora ase obokoreri bwabo ase chinsagio ao ao buna Kisii, Keroka, Kilgoris na Bungoma. Ime ya Kisii nigo bagotoka ang'e na roundabout ya KTRH gose Kisii Teaching and Referral Hospital ase ebara ya Nyagitari. Ase amange baakere esimi ase enamba 0791 444 734 gose 0791 444 732. Josemo Distributors ase obwansu bw'oboremi nobotugi. Ase ogo design, print, naboigo go brand, gwakerwa chibicha naboigo videography, Kisii Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo ase orogongo ero iga. Inchuo Kisii Printing Hub ase okoroserigwa chibanner chionsi, chibe ne chirora gose banner chinde chionsi, chisignages, chibe ne chia 3D, nintu namba eyemo. Ogo apply chipassport naboigo chivisa, ogo print na korosia chidiary, chi t-shirt, chihoodie, chikobia, amaburi, chireflector, ebikombe, chiwristband amo ne chichuba chi'amache ase graphic designing, ase chiposter, chiflyer, funeral programs. Ekero totari kweba chimagazine ao ao, achirire gocha egere togokonye nkaito gotoka ase emitandao tonyore buna Kisii Printing Hub ase ogocha ase chiabesi chiaito. Bosongo tore Sansara Complex Centre First Floor gose otwakere esimi ase enamba 0727 026 368 gose 0115 54 1502. Kisii Printing Hub KPH, we are the best, why choose the rest? Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori rike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Sijawahi kuona mwanamke ana roho mbaya kama mama yake. Nakuomba mama. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2000. Enyorere Zuku Satellite rero, eyio ebwate esigini etabwati scratch. Gora edecoder amo ne dish ase chishilingi chilifu ibere chiimi kianda na emerongo kianda na kianda chioka, gose nabo okogora edecoder yoka ase chishilingi elifu eyemo chiimi kianda na emerongo kianda na kianda. Boigo nabo okwegokia ne package ya bosa omotienyi oyomo, yaani free premium package. Ase amange nabo ogotarera eduka ya Sungusia Electronics chinsemo chia Kebirigo gose Mark Obare Skymax Supermarket ime y'omochie oria o Nyamira. Boigo nabo ogotarera Gelsol ime ya Masimba Plaza naboigo Aleno eyio ere ang'e na daraja ime y'omochie o Bosongo. Ase amange ake esimi goetera ase chinamba 0205 200025 gose 0703 0100 00. Zuku, life got better. Shaa Ceramics nigo bagokoa a special offer bono iga ase chitile ao ao buna okogora chicarton 30 nigo okoegwa egrout chikilo isato bosa. Gokora chicarton 50 nigo okoegwa chikilo 53 bosa. Gokora chicarton 53 nigo okoegwa chikilo 20 bosa otari gwakanera kende. Size ende yonsi. Nigo okoegwa eye ase chibrand bego chinde chionsi pi, chiwall tile, chitairi chionsi, naboigo chitile chia 40 by 40 gose 60 by 60. Samange bakire esimi ase enamba 0703 94 3972. Ayerera gocha ase eduka yabo ere Cansons Plaza ang'e na Quickmart Kisii opposite Mucha Place. HK International Medical Centre nenyagitari enene yachire nkuma ime y'omochie obosongo eyio egotumeka chimashini chinkong'u ase okomureka amarwaire ao ao na gokoa obogwenia goetera ase amariogo arosirie korwa ase emete. Nigo bakobwenia amarwaire buna esukari, ogoaka igoro kw'amanyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, emechando ye chinguru chi'abagaaka, obogomba, gati y'ayande amange. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obanyi, omodirector bwe enyagitari tokoroka HK International Medical Centre ere iga iga omochie oito obosongo. Naende nigo ntagete kobaarigania mono sana na kobatebia ng'a nigo togo-offer services chi'ekerero, togotumia obobwenia bw'ekerero, etekinoloji y'okorigereria omobere oo omogima, naende twarigereria ng'a mbimoki biria biasoirwe gotwara omochando twakoa amariogo. Na amariogo aya aito nigo tonyarusetie ase chinse chia isiko ao ao, naende nigo are herbal, ayio tokorusia ase chinse buna bono nkorusia tore amariogo ase ense ya Hong Kong, eyio ere in China, na amariogo ande nigo tokorusia ase ense ya Malaysia, ayande nkorusia tore ase ense ya Spain, na ayande nigo tokorusia ase ense ya California, Los Angeles, California in USA. Amariogo ande nare tokorusia ase omochie o India, na ayande nigo tokonyarusia ase ense ya South Africa. Aya naro amariogo akonyara gosibia omochando oyio korwa ase omobere oo, naende nonya nigo korwa omwaka o 2011 twabeire tokobwenia abanto abange, naende nigo are herbal, tabwati any side effect arakorentere ekiagera naye emete. Igo karibu sana ase nyagitari yaito ya HK International Medical Centre. Nabo okobanyora ase enamba 0717176383. HK International Medical Centre, inchuo onyore obogwenia. Blue Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zikun Clinic nenyagitari y'ekerero eyio ekorwa obokoreri bw'obogwenia ase amarwaire ao ao ase ogotumeka amariogo akorwa chinse chi'amaiko. Nigo bakobwenia ase ogotumeka chimashini chinkong'u echio chikorigereria na kounenkia omochando bw'omorwaire. Inyora, nigo bakoringoria, babwenia na korwa amariogo. Rigori riabo ri'amariogo nigo rire ria mobuko na eriororo. Nkobwenia bare emechando buna pressure, arthritis, esukari, ulcers, koreng'ania chi'hormone, amarwaire y'enda, amarwaire y'abasacha n'abakungu, gati y'ayande amange. Nigo bakoigora kera rituko ria Jumatatu goika Ijumaa, gochakera chinsa ibere chia mambia goika chinsa ikomi nemo chi'amagoroba. Batarere ime y'omochie obosongo ase amagacho a Uhuru Towers, rirongo ria gatato, gose obaakere esimi ase enamba, enoti isano na ibere, enoti enoti, isato ibere ibere, eyemo ibere enoti, gose enoti isano na ibere, isato isano nemo, isano na ibere ibere kianda, ibere isano nemo inye. Schoon Clinic, ase obokoreri obuya. Minyoka! This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila, the gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda. Aye omworo karue getanda, abana mbarere enchara. Aye omworo karue getanda, abana mbarere enchara. Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere. Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere. Karibu naende omwancho omorigereria nase ensemo eye chigazeti chirituko ria rero nekerangetie ng'a nchigoreterete amang'ana amange aiga kegima rituko ria jumanne amang'ana buna bono aye chisemi amang'ana aria siasa naboigo na amang'ana buna aye obo aye obowenia na ebinto binde ebinge buna bono oborendi obo bogendererete gose obwoba ekero bogendererete koenekiwa ase chinsemo ao ao ekero yarorekane ng'a bono oborendi tiborating'igwa aiga ase estudio nigo tore nere Mienda Sam. Sam Mienda. Tari Mienda Sam. It's whichever. Mienda Sam, Sam Mienda. Iko sawa pia. Who is Mienda? Mienda is me bado. Mienda is me. Sam Your Mienda. surname? My surname. I'm, Usaino. I'm Sam Mienda. Yes. Usaino umbali mutasigeti surname. Eh, yeah, yeah, nchimbwa taberuka. Sam Mienda. Ekuiborete tari mwana. Wakire. Bwakire buya sana. Omanyete namatuko amange korwa Friday I think. Yeah, korwa Friday twakorete egazeti ria omweri on Mondays you know tindi gotoka ase eng'encho it's a sporty Monday but on Tuesday to Friday I'm there. So ng'aki yaba atambe from Friday, Amatuko ndoche ng'a ne ewiki Saturday, yaerire bono Sunday, omanyete ekero omonto okoenda eweekend just 3 days. okorora eweekend nentambe. Nentambe ya. Yes, especially ekero ekero okoboka emambia kwanyora ng'a gose ekero kende morobeti oyo buna bono eweekend okorora ng'a amatuko aya nigo agotambea. Aiga akoba amatambe especially ekero onarete kwanarire korwa Monday to Friday then Saturday Sunday nabo ekoba entambe ake. Yes. I'm making a wish today ti ndoche ng'a ere buya ng'irane ekirasi kia nursery naende nsomere ecounty ya Nyamira. Obe, Nabo oh. ndanywe nabo ndanywe erongori. Korwa aroro ingosoa ase amang'ana a senior secondary tinkabwati esabu ebinto nebinge. Anyway, kera siku hizi kere kera buna bogokia we have a reason koirana esukuru buna bono oigwete ecounty ya Bakogera Nyamira. twatamani koirana naende esukuru. By the way county ya Nyamira omogavana iga abete agoteba ng'a erongori ngochi korwa igwere abana banywe erongori egere abana basome kabisa. So that is one way, omanyete let me tell you by the way, ekero omogaka moi from history aretete amang'ana ya amabere ase esukuru, Yes, it maziwa ya encouraged Nyayo. yeah, it encouraged abana kogenda esukuru. Bono in the process of okogenda korigia amabere, benyora bare esukuru, na batabwata kende but at the end of the day kwanyora ng'a babwatire abere atato. Bono nonya Nyamira, I'm sure abana especially the private schools, are you aware that bono abana abaibori abange nabo barachi kong'anyia abana korwa private baire ase public? Babaire chipublic ase Because enchera of yeah, erongori. because of erongori because that happened Gose in, abana abanyene nabo bakorera bagende eh, chipublic. nabo bakorera bagende. Yes. Otatiga Because also- erongori, erongori eye erosigwe buya. Egento eke nkiapenete in Machakos and you could tell abana igo bang'anyete korwa private schools bakaenda ase public schools egere barore ng'aki bakonywa amabere. So endagera nero is something good even in the bible omonto naro oonetie omwando because of endagera. Inche endoche ng'a ntasomereti onye ginkobera gusii omwana asomere omwana asomere ecounty ya Nyamira ase nursery ekirasi kia nursery ekero agochaka na boigo ekero akonya gokina ase eng'encho gogoika kerasi gose grade one omwana oyo tari gochi konyora endagera nabo okong'anya omoire ase ecounty ya Nairobi. Aende korwa ecounty ya Nyamira aende ecounty ya Nairobi, abwo gari ntobwate chapo. Anyore dishi na county. Yes, anyore echabati erinde abana banyare gosoma. Eye nenchera engiya yokogenderera koenekia gose egeta amasomo naende tokomoakera mbuya mono omogabana bwe county ya ya Nyamira omosike Amos Nyaribo nokoboria gwaito ng'a ekero ariete eira buna eri onye endagera eye egochi kobwatoka gose onye rongori eye egochi korosigwa amaene pi ase chisukuru erosigwe ere erosigwe erongori ere engiya. Omanyete Sam kero kende endagera ya abanto abange ngochi ere eyakara abarugi sana. Okonyora ng'a ekero endagera gose na erongori eye ekorosigwa ya abanto abange ogokumia ng'a obwanga baumora baiyora. Bono. Kwanyora gose na egeteri okorora ng'a ekiaumorwa amache giakunekwa igo kiarutwa echumbi. Nokoboria gwaito ng'a chindagera chionsi chiria chikoroserigwa abanto abange naende mono abana ba esukuru chinyare koba chiikeranete naende bono twarigereria ewizara eri ya obochenu gose nonye bari bare ababwatani ba obochenu korwa ase nonye chikaunti chiserikali chia chikaunti banyara koenekia ng'a chindagera abana bakoria esukuru Nchire chindagera chire buya, nchire nchire ekiwango safe eh. Yes, nchire chingiya ekegima. Ndoche ng'a ekero nkorigereria chigazeti chia rero nchibwate amang'ana amange korende ntarakwanera chigazeti naende togotigara ase ensemo eye ye chisemi Sam timanya ng'a kero kende nkwachandegete kwoyia ecertificate yago korwa ase esukuru buna bono ya KCPE, KCSE nchire chikoba withheld naende mono ekero okonyora ng'a aborokigwa mbabwate efee balance. Yeah, chife balance. I want to say nche nabwate mochando kwa sababu I had cleared with the with finances chiane I had nothing that kiare ko kiare ko hold but rende egetambo kero kiomo CS I think even CS Matiang'i the former CS when he was there narwete gochika ng'a chi certificate despite the fact ng'a omwana nabo aratware chi balance nabo gose abe aratware ideni rionsi ria esukuru nere buya anyore certificate yaye kwa sababu eke ne omanyete certificate is your lifetime thing naende eke na egento ogochi gotumeka. Ekero otagete ko join maybe eschool for further studies buna bono ecollege gose university, notakeire ekwerende eye. So togotigara goko togenda esukuru you further your education just because of this thing. Chi results slip nchire of course nabo okonyora buna ere otumeke, lakini rende kare nonye ne results slip tokoenyora not unless you have paid rideni ria esukuru. So that's yagobar from konyora egento eke. Lakini richiko ndiachenchete that everyone whether nobwate edeni gose tobwati deni, Oegwe certificate yao. nobwenerete koegwa ecertificate yao kwa sababu eke na egento gegochi gogokonya ase obogima bwao. Eke na egento gegochi gogoetia oenderere nonye na amasomo gose onyore ng'a nonye kwanyora nonye na egasi as a proof ng'a nkwaetete okasoma esukuru. So it is very important buna omosiesi achete oko aruete oko ogochika. Abana na abange by the way bataranyora chicertificate ebi you could find that even before batara declare batebe ng'a tiga totware abana bonsi baegwe, okonyora ng'a mbaroo baria ba kare mpaka bono nchianya gokora ki? Nchianya korwa ase eng'encho mandake mbabwate amadeni lakini rende it is a good move as we are going forward. Nomanyete ng'a abange baria totebe ng'a kero kende mbacheti gojoin nonye ecollege gose nonye esukuru ya obobundi ekero bakorete ekerasi gia ikomi na kabere mbanya koirana sukuru eria bakorete korwa kogenda gokora nonye clearance. Chisukuru nchire okonyora ng'a mbari gokora clearance ekero abana bakorire exam omonto agochi gocha gokora clearance kare. Eh, kare. Mbare ororo batanya koirana chisukuru buna akorete iga amatemo arigete aye omoerio tanya koirana esukuru eyio tanya kororekana. Tanya kororekana pi akagenda akagenderania omonto onde naro otamaeti nonya even there are some people who are very careless with life. Someone who doesn't know even ng'a Gose kero ngesaberete kende eyio kare. omonto ogoeta amatemo taganeti koirana ase esukuru eria kogenda koyia amasakara aye. Risakara riao nabo okorienyorera ekiagera noriganetie sana, ndiganeiri sana ase obogima obo. Omogusia Gose atete nigo ng'a oyo ogotigera iga nagesero. aria esukuru. Ninki bono omanyete it doesn't make sense ekero omonto okogenda esukuru emiaka gwasomire emiaka ang'e ikomi na etato gose 14 years, 14 years, yes. omanya goika kwanyora ng'a gwatigire ecertificate esukuru, ng'o ogotigera? Ng'o Ning'o ogotigera? kware korigeria? Ning'o kware koroseria amasakara aya iga? Oyio isakara riago onye to gose naende kero haja teiyo ya okobera anga. Ekero kwaoyire amasakara ao, egenda ebwate recourse ende yonsi esukuru chiobobundi rero, egrade kende gionsi nkwenyorera ore ribaga. In fact nonya omonto otachieti sukuru akanyora ecertificate, Yes. there are some artisan courses, chicourse chia amagoko, chiobofundi, chikorokwa ng'a artisan like. Tori to tari to to tobwenereti Toganeiri onyore ng'a ng'a gose certificate. nobwate certificate ye ye high school. Even ya class 8 can work neba tochieti sukuru but still you can do an artisan course onyore ng'a gwekonyire buna bono engaki eye iga tobwate a challenge in our economy. Eyio ere ey'eng'encho mono. Na ekero bono tokonya gosegeta ng'a chi amang'ana aya iga TVET naende nchiri expensive, kera ase ekero twabeire togokwanera amang'ana ayio abana basoe ase chisukuru. No ekero nkorikire egazeti ya The Standard, ye rituko ria rero, ring'ana rimwe rigoteba ng'a fooling Kenyans. Ebwate ebicha yaye, omorai bwense omosike William Ruto nere omorai bw'ekiama kia ODM, omosike Raila Odinga, nekero bono egoteba ng'a home truths, ekemaene gianka. From claims of saving the country from a political precipice to rhetoric about their marriage being the answer to the country's problems, ODM leader Raila Odinga and President William Ruto's newfound love has little to do with the people. Ng'a bono ekero nonye batebete ng'a okobwatana kwabo nigoro yogokonya abakenya gose ogotooria nonye uchumi ya Kenya, nigo bono yarorekanire ng'a okoigwana oko kwabo gose ogwanchana kwabo bono ase amatuko aya iga nigo ebwate political gose totebe personal interest. Yeah, egento. Abakenya ase taiyo iga iga abwo bare nekero okorigereria it's all about power, plum positions and self preservation. Ng'a bono nigo ekogenda ne chinguru amabaga amanene amanene kegima ase eserekari, naboigo okwegendereria self preservation gose okwerenda, naboigo abanto kogenderera goetuga ase enibo eria barosirie egendererete egenderere koba preserved ekero anene mono omanyete ekero ore obwate ribaga rinene ase eserekari nkonyora ore security ye enibo yago unlike when you are in the in the opposition side. So let me say this, omorai bwe chama ya ODM and omorai bwense Daktari William Ruto, actually this business ng'a ikobachete amagere kokonya abakenya, I don't know the chishida tobwate chia SHA, chishida tobwate maybe chia amang'ana ya university modeling. I don't know how it needed Raila Odinga gosoa ase serikali ekero ebinto buna ebi biikerane and the, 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 their Ase deal kera kerari imbere ye serikali nari agosanga ebirengere buya akiwa nje So, hawezi sikika. so their deal, I don't know the how honest e deal eye yabeire because egento eke naende nakoboretie egeikaro nkobori ng'aki igo tobwate eserikali ya Kenya Kwanza tari eserikali ya UDA igo tobwate eserikali ya obomo bwa Kenya Kwanza but when we had a, so, a, a pact yare kobekwa ase inse egati ya omorai bwa ense William Ruto, Daktari William Ruto naboigo omorai bwa echama ya ODM omosike Right Honourable Raila Odinga Igo twaroche igo yarenge e issue ya ODM and UDA. Bono omanyete egento eke nakio geko kegogochi kororokana ng'a obomo bwaino mbwarenge very sincere, igo bwarenge obomo bwa ogosupport it's a political process kwa sababu nki mota nki otachiire gosaini obomo na Kenya Kwanza eywo ere egovernment of the day. Ekere ng'a erorokane ng'a emechando yabo otagete gokora but why do you go you single it to UDA alone and how many political parties chire within the Kenya Kwanza so we are talking about the Kenya Kwanza okay gokorigereria from the other side kwamanya konyora ng'a we have also Azimio if Raila was honest about ogoshirikiana ne serikali kwa sababu they do say emanifesto yarenge eya Azimio na Kenya Kwanza it is just like nigo ebwekaine Then why couldn't they go to the government as Azimio gose Raila aende as Azimio eh, ebwatane na Kenya Kwanza if indeed the government needed a support ya ya y'omorai Akamanya bw'echama gosoa- akamanya go single it out Gochia from UDA. ODM just ODM Eh. na oria aga single out UDA that becomes a political process Bono and that's nigo why bire we don't ebiama believe bibere Eh? ebiama bibere bono bitagete koraa ANC ya biabeire Kenya. ebiama bibere bitagete koraa ense eye and we don't we no longer have those coalition that's why That is a political move, that is a political uh, impression eh, eyio tobwati ng'a it's the issue of gokonya Kenya. So did it need Raila Odinga koshughulikira amang'ana asha? Okay, achire. Where are we? Eh, Are we, we still be babwatanire having the same problem? basainiri basainire amasakara amange sana Mhm. korende ndoche ng'a bado omochando oria ogenderete kwenekiwa na oria oria amang'ana buna aya funding model ekero korigereria ng'a nonye bono goikera bono iga Aborokigwa mbaranyore chibesa chia HELB. Korende omogano oyio nigo okonyonyora ase epeji ya gatano na gatato egazeti eye iga ya The Standard ase egoteba ng'a ndoche ng'a aiga political analyst oyomo agoteba omanyekanete buna Barrack Muluka agoteba it does not matter who invited who what matters is that is that They are together and in government. All Yeah. the other things are red herrings. You know, we have this issue of who invited the other and who is that doesn't matter. Let me also Ekio- echo that. ekio ngegotokonya. Ekio ngegotokonya ng'a ng'o ochagete goaka esimi, but at the end of the day they are together. Eh, bono eh, nabo bare amo kegima na ndoche ng'a epage eye iga ya gatano na gatato bado naende nara iga ogoteba ng'a politics in Kenya is built around preserving the status quo. Yes. And it, this has happened before. There is a way we do politics to avoid war. And I want Na you to siasa nabo remember egokorwa igo. tari bobe okay tari bobe ng'a totware obomo eh, bw'omorai bw'ense and the opposition but dem, the, the, demokrasia y'ense ya Kenya gose tiga ntebe ng'a econstitution, econstitution y'ense ya Kenya nere eh, in a, nere very categorical ne state ng'a igo togotwara omorai bw'ense twamanya gotwara the runners up abe buna opposition leader okwo nogosupport democracy like Igo babwenerete bakore egasi, nabo bagokora egasi amo haina shida, lakini go join in the government that is killing democracy especially concerning our constitution. Omanyete kero kero ore eserekari ime totebe ng'a gwachire eserekari igo okoba tamed you don't see anything bad. Igo okoba tamed naende igo okoba iga naye igo okoba part of the government whether it leaves policies chitari gokonya omwananchi aye tori korora bobe ase bore. Lakini kero ore in opposition Raila tries to to do what we call kosoa twarorire when he does that and it has bore fruits chinyinge sana mara oretire amang'ana a corruption monto gete nare corrupt twarora abanto bakogenda ka because of corruption ogotema koreta ng'a yaya ebinto biki Lakini mbikina goteba amaene baria bare the most corrupt people mbari kogenda ka. Mbari kogenda ka. Yes. Bono what I'm telling you nkeri ng'a oko nogoita demokrasia tiga iga are koba the other side nabo ago support the government through other avenues but let him not be signing a pact and coalition mapema bono iga mapema you know iga ego kill democracy ense ya Kenya especially ebiama omanyete we have multipartyism But now going forward eh, gochi koregister coalition amidst amidst ekwerende totebe ng'a naende nonya na eterm ya omorai bwensi teraera, gekoba egento egekoba. Egoteba ng'a Raila has said Ruto asked for his help in stabilizing the country. Questions are being asked whether the arrangement will succeed in its stated agenda. Eh, bono okobwatana oko kwabo ogoteba amaene eh, ngochi ngochi kore goikerana It is chira political. chiri. It is political. It's all about 2027. I want you to know that. Igo it is crystal clear that omorai bwe chama ya ODM nabo arachi kobwata ase omorai bwense eh, Daktari William Ruto ase obochori bokare gocha unless onye karachenchie ebirengererio biaye. Eh, mbuya kegima. Nekero tokorigereria ndoche epage ya kabere egoteba ng'a Kisiang'ani cancels a Standard Group deal over critical coverage. Aya iga nkobwatekana noyore gose omo principal secretary bw'amang'ana broadcasting eh, Edward Kisiang'ani nigo bono atigete gokora advertisement na the Standard eh, Group kobwatekana na keri ng'a eh, egazeti iga gose ekero tokorigereria ng'a enyomba eye y'oboraria ya the Standard tiyanyarete gokora Tichieti gokora ogwanchereria buna aganetie oroboti rwanyarete gwasiorigwa rokorekane. Ng'a ndoche naende nigo bayianekeire aiga ase epeji ya kabere, igo bono ng'okus okong'usana nkorororo egati y'omoriki oyio bw'amang'ana a broadcasting. Kero kende broadcasting Sam, okonyoria omwanchi omorigereria ng'a broadcasting nigo bono eminetie amang'ana aya iga yogokora ase oboraria bwe TV na boigo tokorigereria na boria bwe radio. Eh, bono eh, sta, if the standard you look at it recently mm -hmm. noene chi bold ekoru it is one of the Kenya bolds na bagoruga ng'a the bold uh, newspaper mm -hmm. actually you can look at look at even today the title they are having you mm -hmm. could tell chi title batware Fooling Kenyans. It is all about being against the government and uh, I want to believe that uh, we are human. Mm -hmm. Government iga koba led no murai bwense oyore William Ruto mm -hmm. na ababwatani bande abo bare human mm -hmm. and that's why maybe in future nabo oranyore ng'a the standard yebekire ase gete kidogo arakong'u they will be missing maybe the government uh, advertisements mm -hmm. because it is the same government bakonya korwa eh, amang'ana gose eh, bare against amang'ana abo nkororokana are koba atari kobwatana ne, ne, ne serikali so that's why oroche amang'ana buna aywo akonyara koba gakoba. Omogano oyio nigo ore ase epage ya kabere egazeti iga ya The Standard ye rituko ria rero. Na boigo tokorigereria epage ya kane egoteba ng'a ase amang'ana aria ye chisemi egoteba ng'a helb funds delay leaves Helb funds delay leaves men in despair despite Ruto's promise. Omorai bwense ekero arenge ase etaro yaye ime ye ecounty ya Nairobi ewiki yaeta iga arete eira ng'a chibesa echi iga chia Helb By chiare Friday. kobwatekwa By by Friday. Friday. Eh. So by Friday uh, it's Rero, never eh, happened. Jumanne. Rero Jumanne naende agateba ng'a abanto bamoakere esimi if eh, message maybe nchigoika. But uh, Matilda and uh, we, we are not saying we are not uh, claiming ng'a omorai bwese maybe ande ake tomong'ache ng'a is not someone who gives promises. He has given promises, he has uh, Gwateba ng'a promised the heavens and otenengire earth. ase ase okorichira na ase Eh, natenengete and that's why I even said ng'a nainche ninche mori ang'e nke igo nainche na promise at least. So omorai bwense obeire omonto omanyekanete it's promise after promise after promise after promise but uh, implementation yaye nere gochia abe enkong'u. Ogoikerania eira eke nakwo gokoba ogokong'u naende komaete ng'a dawa ya deni wanasema ni kufanya nini? Ni kulipa. Okay, kero kwa promise that's like a form of a deni. And the only thing that you can do no goakana edeni and this is a very critical thing especially when we are talking about amang'ana ya helb. Eke na egento kere very sensitive Amang'ana abana ya abana abana education, it touches chisemi. millions. Yes. I'm telling you it touches millions chia abanafunzi bare isiko iga aria. And when you stand before abanto kwabatebia ng'a no by Friday egento eke ngokorekana kere and then we wonder Friday yaetire ere on Tuesday we don't know which Friday meant. Okay Fridays ne chinyinge chire ase omwaka maybe nabo tora tora claim omorai bwense ng'a natebete on Friday I don't know whether he was very specific on the date of that Friday. Eh, Friday ye wiki yaeta eh, nekero egoteba ng'a the delay is more than just an inconvenience for many students varsity students it's a crisis affecting their ability to pay rent and buy food mbakonyara Yeah. goakana rent Yeah, bono iga mbakonyara. mbakonyara kogora ndagera men have opted to take up many uh, jobs to raise fees and cater to their other expenses. Eh, Bono ama nigo he wasn't- bachakire gokora ebigasi ebike ebike Mm. erinde benyorere. Ototiga bono Mhm. eh, chigasi echi iga omanyete ekero okorigia ng'a chigasi nchiborete tari bonsi bakwenyorera emeremo eye iga Yeah, tari emeke bonsi emeke. bakwenyora eye. Na baria bakonyora Mhm. noroche ng'a emeshahara teiyo. Teiyo, yeah, sure. Nigo Mm. chibesa chiabeire chigokia kegima, Mhm. kera egento kiabeire obogima bwabeire expensive. Bwabeire expensive Eh, ka sana. Omanyete ng'a some rero amatuko aya iga, Mhm. ekero ogosoa nonye esupermarket, Mhm. oko okogenda onye gotagete goekonya, Mm. tori koimokia ebasket eye. Yeah, yeah, yeah. Tori koimokia egetonga keria, yaya, okogenda na okoboko, ochikane onye na esabuni kware koimokia na Eh, esukari, eh. oimokie koboko. Oimokie koboko. And I was even saying, we argued here, ngoteba ng'a, Mhm. even siku hizi, you couldn't go to someone's house. Bono ekogenda Uninvited. especially ni timaeti ng'a usha ushago nabo erabe ng'a rende ritoke ndire owacheva Mm. lakini these rental houses in the towns rero Town iga tori tori komanya nonya ejirani yago nigo. tori komanya nonya ejirani rero abanto mbari bwa omonto Ogocha because komorora after circumstances Yes. Mhm. chiagerire chiatofosiri twasoire ase gete omanyete Matilda let me tell you Mhm. do you know abanto mbare rero iga bagokora ebinto gete it is not their wish but the economy has pushed barabwo gokora ebinto bagokora bono iga either na ebiya gose ebibe because of the harsh economic times that we are having and I want you to be to, to, to know this economy etari Kenya oka economy Ense actually it's engima. all about Uchumi eh, nese globally ebikong'e ebikong'ete ebikong'ete bono. kera ase bono eh, naende ake sometimes nabo torarengereria ng'a yaha tari Kenya oka mbikong'ete kera ase so those are some of the things yes. Nekero tokorigereria ase epage eyende ndoche ng'a okay totararora ase amang'ana ayio ye chisemi nabo ebegete estatement yaye omorai bwense ewiki yaete ekero agoteba ng'a nigo bono anyare gochika the head of public service koenekia ng'a chibesa echi iga chianyare goikera goika chiakaunti chiaborokigwa aiga nekero bono are gokwana eng'ana eyio ng'a nigo agoteba ng'a I have I have instructed the head of public service to ensure that the money reaches the students' accounts by Friday so that everyone can have their uh, resources. Bono igo onde oigwete by Friday eyio ne wiki yaeta na boigo ngokwanera ere county ya Meru page ya gatano nari mase goteba new governor Mutuma reverses Kawira policies. Mm -hmm. Mm -hmm. The county boss was sworn in at 10:20 am at Mwendantu grounds by Justice Anton Kimani. He replaces Kawira Mwangaza whose impeachment was last week confirmed by the High Court. Eh, ndoche ng'a ere bono ekero asoire afisi kegima, enchera eria abwatire nigo bono tari kobwatia gose ogochika kwaye nkori buna koria kwa omogavana okabeire, bono omanyete obeire omogavana omokoro bwe county ya Meru. Yeah, sure, and uh, it is uh, sad to women leaders Yes, because bono batigaire eh, batano na oyomo. konye bare batano babere lakini bono batigaire batano na oyomo Mhm. but again we don't say rende ng'a it is sad but if the law indeed he had uh, she was guilty Mhm. she, nare nabwente kogenda ka and we Mhm. cannot say ng'a ase eng'encho are omosubati but she is maybe messing totebe ng'a tiga atigare we have a law that ni msumeno inaenda mbele na nyuma Mhm. and then another thing uh, but uh, according to the way uh, jana i witnessed By the way narenge nkarigereria sana about uh, the swearing in and uh, you could tell the Meru people uh, through their leaders if we could say they were happy kwa sababu kero, kero omorai ochorire in Meru was present ochakera omosenator abajumbe aba MCA they were there ntwaroche paka a women rep she was there so what does this tell you that uh, they have been having a problem and eine relief gochia ase abanto ba Meru but again eh, Kenyans we are engineered by politics again oisa korigereria the other eye nabo okorora ng'a egento eke kiarenge eh, politically engineered Driven, eh, kwa yeah. sababu let me ask you ng'aki oratware the your competitors bonsi pi no competitors baye bonsi pi no barenge mo former CS Mithika Linturi no arenge and then Kiraitu Murungi no akorete ki no arenge and then my question was mokagenda kobori chikura abanto barenge babere Kwa- kwarenge aye omogavana na omodeputy governor and then the way you could see the deputy governor was celebrating then this tells you ng'a Igo the, okonyora eh, baganyererete. igo konyora baganyererete Yes. how sincere was mutuma kero barenge na Ekero Kawira, arenge Kawira Mwangaza komodeputize. Ng'a ekero arenge komo deputize. So it means in some way this country, I, the, I think and I've said this several times, even including egeikaro, our, con, as our constitution in terms of governance ye county nebwate egap gete. Oe, Kwa egap sababu gani? neraro. You have seen many many impeachments. Do you know they are engineered by just their A deputies? deputy, a deputy governor eraroro, As a okonyora ng'a- shortcut Yes. yokonyora oborai. They are engineered that. We need to look at our constitution, that description yomo- Kera omonto omokon- ocha independent. omonto kera omonto ocha in a way. Another thing I wanted to ask about this issue of Meru, yagerete to, to raise our concern. You see, Governor Mwangaza ochire, but ochire otigire omonto bachete komo. When we have, it is a mess, let it be a mess of the governor plus And the deputy governor. Bagosoka bonsi. Oyo ere ng'aki are omuya because is within that administration. Ng'aki toragende totebe ng'a bono amatemu amatemu ya esukuru ya Kisii, okay let me not use any name of a school. Totebe ng'a esukuru ya Gete Getembe still we have a primary school eh, totebe ng'a esukuru nere ekorokwa Sam, let me use my name. Esukuru eye ya Sam iga egokori bobe. Who do you, of course who do you approach the first? A principal. It is the principal but This principal nere okoenda ebirasi ebio ominyoka iga okora Nabwate deputy, nabwate nabwate senior. deputy nabwate senior. Yes. So for me I think this mess for us to clear the issue of deputy governor sabotaging their governors we should say ng'a onye ne impeachment it cuts across Bagenda babere. Ebwenerete Ekiagera kobwata ekura- the ekura entire bakobekerwa babere. eh, the entire the entire executive from the county government. Why could, I mean no. And I am sorry to say that in one way it looked like negento kiarenge ng'a onye baibwate okoigwana bakagenda maybe Kawira tacheti goikerani ekaba ng'a negento kiareta bono ogoetana akarora ng'a bono I'll teach you a lesson and we have seen that. Then the last thing Matilda ekero tosuke bosio negento kende keri ng'a inyora ng'a aba na abanto bachiete independent Bakagenda independent that is why obomo boria bwa gesiasa you know you have to balance both politics na amagenderero ekero ore omorai bwe ense ya Kenya naende ande onsi you have to balance both politics and development. Yes. Bono buna bono ntagete ngotebie iga Kawira was independent iga are iga are egavana iga are egavana ya ecounty whereby men are so bitter Bare so bitter that Koragwa nere. Eh, koragwa nere. Let me tell you Meru, we have a woman rep, oyio ore omosubati, we have yeah, oh Kathuri Murungi yeah, nabo igo governor who was a woman. So I, do, I, I, from the start they have been bitter about this woman. So I don't know, lakini rende bono ya happened igo. Even including the husband. Including the husband, they were very bitter. Bono naende omanyire kwenyora in a mess whereby we have political parties chire ase ecounty eye chibwate interest aye ore independent and you have failed koba unite so it means that okogenda kwao nka it is very easy. Yes, ase nare atacheti ewaye embe eh, bono korende ase bono ecounty ya Meru let's hope enchera eria barenge gochengera rituko ria igoro ng'a banyorire eh, yabeire buna ne relief gochia ase bare tiga toke ng'a amaene nko banyorire okoeana erinde amagenderero anyare gokorekana Na boigo omorembe onyare koenekewa ase ecounty eyio ekiagera ekero okorigereria estory yaye ya koba impeached omosubati Kawira Mwangaza nigo yairorerwe ekero ase ekero kere engaki Bono that's why I'm telling you that's what I want I forgot to they tell you ng'a spent, nonya much of their abaseneta time ebaigete yes. ebaseneta ebaigete ndire omaete egento nakebe ekebe nonya nomori nonya nomoibori agoteba ng'a gose ogokani nobwate gose ne boyfriend. Ogokanire ng'a baito Matilda karasoma, Matilda karasoma, lakini tokori ki? Tori koigwa goika otebe ng'a yaya bono, naye kora buna okorete ki? Buna otagete. So I think there is there is a state that came when senators lived, omotagete omonto oyo agende? Nere noro ore omochando? Basi tiga akore ki? Twarosire. Tiga agende, tiga bono Twarosire tomo na ebina tomoruserie oo, binde. tiga Yes. tomoruserie bono oyo twamokorire ki? Nkwaroche Twamotigeire. eye Kwa sababu county. Yes. If if indeed Kawira was wrong, was wrong from the beginning of the impeachment nabo are kogenda ka lakini chiachire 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 this tells you ng'a baigete bakarora ng'a no Chigetereri. gaki bono chietereiri tiga tokore ki tiga tobae buna mogorete ki motagete Oinyore nonye korwa ase Senate, oyore omokonyi bw'omo bw'omo speaker ime ye Senate, nere nkorwa ase orogongo oro. Yeah, kwa oyore nere Kature Murungi and from the beginning he was in for it. Korwa ritang'ani kura kura yaye tebeti abstain. Actually omonto obete o abstaineti na omonto omong'ao tofauti sana but he voted and he voted in favour ya abanto ba Meru ng'a no ekuno eyio nere enchera ya ogokonya abanto ba Meru. But I want let us be logic and tiga torake esabu nke iga. Mithika Linturi iga abwate 183,000 votes. Omonto okorokwa ng'a nere Kiraitu Murungi iga abwate 110. So 100 and, 110. Then we had Kawira who had 203. Igo abaiga bonsi pi bamoakerete mbamanyete ng'a nache gokora emeremo. 203 mbamoakerete chikura 203,000. Aba bakabwata 183 na 189, Akababua bonsi. 110. So gokomenta iga nabo okorora ng'a onye ndiyo oyomo oyo oyomo egati yaba number 2 and 3 aicha nabo bare komobua. Igo this tells you ng'a abanto aba igo batebererete kominyokania na Kiraitu Omorungi Mithika Linturi, oyo agakora ki? Agaeta gati. Bono okorora ng'a this number 2 and number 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 2 and 3 they are coming to gang up against number 1. Kwarorire? Eh, gotigara na siasa eyio korwa ase county ya Meru ndoche ng'a private hospitals risk shutdown for denying SHA services. Omo principal secretary nigo agoteba ng'a bono Nigo yarorekanire omo principal secretary bwa amang'ana aya iga ye chinyagitari, ndoche ng'a nigo egoteba ng'a PS Harry Kimutai affirmed the state's commitment to verify claims exceeding 10 million. Ng'a chibesa nigo chire chinyinge kegima echio chiranyara chitaranyara kobwatokwa gochia ase chinyagitari echio, na ekero egoteba ng'a chinyagitari echi iga chiabanyene bono, nigo chiagosereiri gochia gosiekwa, ng'a nabo chirasiekwe kobwatekana nomoroberi oyo gosha ng'a private health care providers face closure if they continue denying outpatient services under SHA. Omanyete ekero okoenda korwarigwa ng'a totebe gose ekero kende nomote ogwatiri gwaikire, okoegwa outpatient services, nigo chinyagitari echi iga nigo chigokana, batagete gotumia ecard ya SHA. Ng'a bono nigo yarorekane ng'a nonye na eserekari nabo erache koeng'usa magega kegima, kobwatoka chibesa gochia ase chinyagitari echi, ekiagera onye mbakoenana chiservice echi iga, gose services echi iga. Ninki eratoke bagokora? Omanyete bono yaikeire ase chinyagitari chi'abanyene chikobetereria abanto gosoa chiward? Eh, yabetereire sana. Erinde eserekari ebwatoke chibesa echi chietara. Okonyora omonto oigwete gose nenda bobe, egento oraegwe amariogo oende eka ochie konywa, kwanyora ng'a oh. So Matilda, do you remember when I told you that we'll speak, we have spoken about SHA? Rero goika toikwanyire. And mambia Kera still rituko. from from na, Ogotera. from Tuesday from Monday mpaka Friday we shall be talking about SHA. So this we have now a coalition government ya ODM na UDA. Last week iga iga egekaro ntwateba ng'a Ruto nasaba chinyundo chioko drive emesumari kabisa. Oirwe chinyundo chikorokwa baba Hassan Joho, oirwe chinyundo chikorokwa baba Oparanya, Oirwe chinyundo ba chikorokwa babo Mbadi, babo oyo okorokwa ng'a nere James Opiyo Wandayi. Oirwe emesumari parliament, nere bono otenderete amang'ana a budget, nere otenenete amang'ana a PAC, PAC Public Accounts Committee. So now, we want to see change and if indeed they waited for Raila Odinga gosoa eserekari ekero egento bikorekane, if by so, then let us see SHA working. The only thing, oborwaire barobwo mbogo postpone, you can postpone SHA, you can have the longest time possible ko ko transit Kobwatoka chibesa ko transit korwa kotabwatoka NHIF gochia SHA, but borwaire barobwo mbwanya gokora ki? Mbwanya koba ah, Mbwanya ko tokonyara wait. kobosukia bosio. And the most important thing that you can ever take care of, nigo Health tokoroka y'omonto. ng'a ne health y'omonto. Buna bono we have a challenge and we are going to have a challenge. Oroche USAID ya the health Emesara tore konyora ya amang'ana a health mbarusio then SHA is already having a problem then here finances nachio chiachakire gotwara emechando where are we heading to as a country? Ase abe, naende ndoche ng'a ase chisemi ndoche ekiombe keria kia KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, keria I think naki getenerete ase okorigereria amang'ana ye curriculum ya amasomo anene mono, ebitabu bionsi biria bigosoa ase chisukuru ime y'ense ya Kenya. Ekero bono ng'a kiarure ogochika na goteba ng'a mathematics to remain in senior schools as competency based curriculum rollout continues, ng'a esabu nebwenerete kogenderera gotigara ase chi senior school ase omoroberio iga o CBC. Na boigo ntobwate amang'ana amange iga iga. Ng'a justice system should prioritize rehabilitation not punishment. Aye iga ngochia egati ya baria bagotumeka amariogo y'obotindi bono mbabwenerete koirwa chi rehab ase baranyare gokorwa gokwanerwa na gokonywa nchera chinde apart from okoba punish. Tomanyete bono amariogo y'obotindi rero abanto bakoerora ng'a kero kende nekebe tori komanya ng'a omonto nigo chingaki chinde abanto nigo bakoenyora. Na boigo ndoche ng'a Ng'a help youth escape drug addiction ayio negati gose ebio negati yebirengererio biabariki ao ao bagendete gokwanera amang'ana ayio na togokwanera amang'ana a rehabilitation give prisoners enough food and treat them with respect oyomo naro aiga ogoteba ng'a bari bare abasibwa babwenerete koegwa endagera ere engiya naende eisaine naende banyare korigererigwa gose korendwa ase enchera ere ey'amasikani. I think ase eng'encho y'ebiro, ayio nayande amange nabo okogenderera koyanyora ase egazeti iga ya The Standard ye rituko ria rero. Esamo egazeti ni ya Daily Nation. Togosoa ase egazeti ya The Daily Nation iga ebwate ng'a why parents are worried about CBC. And as usual Matilda, you could tell parents especially abaibori baito baria batabwati obomanyi mono igoro y'amang'ana aya y'echisemi mbare worried the transition about the CBC nkwarora chisukuru bono iga eh, high school etobwate chisecondary I mean etobwate just eh, form 2 3 eh, and eh, 4 people are worried ng'a eh, aba nonya na abarimu aba bare chisukuru echi where, where are they going and then, and then After that form 4 bono ng'ai bagocha gochia grade 9 what is that transition so naki egazeti eye ya the daily nation egenderete gokwana ng'a grade 4 eh, confusion surrounding transition from junior to senior secondary and the, the myriad challenges be, bedeviling the new education system that have pushed some parents to move their children to expensive institution offering international curriculum Ng'a bono abaibori bachorire korigia chi international schools chiokoira abana because of the confusion that we are having at CBC. I'm sure abaibori abange still they are stuck mbaramanya ng'a what is happening with CBC ase curriculum eyio yachire ere enyia. Mbamaete ng'a transition eye ng'ai ekorwa ng'aki egochi kogenda. Igo bono omoriki bwe egazeti eye ya The Daily Nation nigo abrigete kogosikana gose kobwatekana na amang'ana aya iga ase epage ya kane. Na eya gatano ne egazeti ya The Daily Nation. Timanyeti ng'a Matilda you have, you understand the CBC? Eh, CBC, ndoche ng'a ono omoroberi bono omanyete with the time, ndoche ng'a abaibori mbagenderete koyeita baina as much as But don't you think we have eh, taken time batwarire- go transit? Omanyete bono eke negento kegodeal na abana abange, kegodeal na abakenya bonsi, kekunete kerenga. Ah, naende ekero okorigereria ase ekero ogokwana the education sector, nigo egokuna chinsemo chionsi, egokuna kera omonto. So naende it needs a lot of resources, neganeti resources chinyinge nabo igo chi stakeholders bonsi banyara kobwaterana. Omanyete at least omoroberi buna SHA nomanyete ng'a oyo iga nigo ogokuna chifamiri mono ekero omonto aigwete bobe. Lakini ekero ogokwana amang'ana ya education, Kera efamiri abana mbare bare ase chisukuru. Yes, bono ekero yachakire korora ng'a eserekari nkorenge ng'a nero yarairire egeka ake, ekiagera abaibori bono barabwo mbaitabete omanyete nonye bare gocha gokana, tibare konyara. Gose nabachaka koyokana bono iga, tibakonyara koriba. Course already ochire. Ase eng'encho abana baikire egrade gia kianda. Bono iga egento kerarongeri naki eserekari ebwenerete nabari bare ababwatani bonsi be chisemi, Babwenerete gokora okwayereria, naboigo goikerania amang'ana ao ao ayio are inse ya CBC. Anene mono buna tokorigereria amang'ana a senior secondary school, eke negento eserekari ebwenerete koba bono iga yabangire, egrade gia ikomi, amang'ana aya iga buna a STEM. Ekero okorigereria chisukuru ng'a bono nchiri gochia kobaganwa buna totware ati national schools, extra county schools na county Yeah, schools. counties, yes. Bono iga egochia kobwatia ng'a chibranch erenge ebwate gose Ekero abana abaika baikire egrade ya ikomi, batagete gochora chinchera, nchire chibwate chinchera ibere, nchire chibwate chinchera isato, nabo chisukuru chigochi kobagekana igo. Ngoika riria chisukuru echi chigochi kobagwa, gose ndi chigochi koba kobekwa ekerengo ekio, ekiagera bono iga nario omo omorokigwa ame abwenerete komanya ng'a ekero nkogenda gose na esukuru ya kereri, gosoa senior secondary school, nebwate chibranch echi isato chionsi. Ekero nkogenda esukuru ya Kisii, esukuru ya abamura ya Kisii School, nebwate chibranch echi iga isato. Gokogenda esukuru buna totebe daraja mbili, isato chiri gose na ibere. Kango saa hii bono chisukuru chia chiabeire chikoariganiwa, gose serikali ya yachibagire. Yes. So and you remember one of the manifestos omorai bwense oro bono iga abwate, he wanted to do away with CBC, you remember? It's part of the manifesto. Timanyeti ng'aki yabete, but rende I don't know with the education sector, but I want to believe that omoroberi o CBC, any omoroberi onde bwensi ogoicha, no matter how long it takes to transit, but the government has well, yaani nebwate okogania okuya gochia ase abanto, Neri rende it looks more of expensive abaibori bagotomwa ng'a gachi morete gose ne ne ritoke toiyeke amagena gochia iga iga chingoko gochia iga iga they feel like iga ore so expensive. Alafu togosuka gochia ase page ya kabere the state bids to save Bungei in a Rex Masai killing case flops. I think one of the police regional police commander that we have having obwate issues controversies Adams na Bungei. Adams Bungei eh igo bono iga iga ndoche ng'a Ekaunti ya petition of Nairobi. holding Nairobi eh, chief eh, chief eh, police chief accountable for the killing of anti-finance bill 20 demonstration you remember rirucho ria Gen Z eh orarangerigwe sana eh, aende Rex ase Masai court nori bwagetwe Baba Rex risasi ase Masai. obogatagati bw'omochie o Nairobi. Ase amatuko aria amatang'ani kegima y'okorobekana okwo. So ndoche iga iga batagete komosave gose estate etagete komosave ase eng'encho ng'a tabwati Eserekari yachakire komoigerera. Yachakire komoigerera. Ng'a tabwatekaneti nogosiria nchera ende teiyo, agosekanete nogosiria kwa omomura oyio. Yes. Then iga iga ndoche Nindoche iga iga ase page ya gatato, How married man's date with the woman ended in death in cell, Police say he attempted to suicide and died at hospital while receiving treatment but girlfriend dismisses claims. By the way, chinyomba chiaito nchibwate emechando especially abaria bare ase enyiomo, nabo okonyora ng'a okoigwana nkoro gotario. Nigo taiyo buya igo, amariogi tari koigwana buya iga, to a point that omongwana nare aiga otagete goekora just because of the love Nabange nabange triangle. bekorire. Nabange bekorire. Neyio eng'ana buna eyio nero nkagerete omo women representative bwe county ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi arenge gokwana rituko rigo chisegi chiegenka ebirengererio ebinge yes. Naende onyore ng'a are 53 years, if a 53 year old man can decide to kill himself because of love, Abasae rende. Musa, what about omosae? Alafu iga iga Omtata slams Ruto Raila pact as a civil, eh, civilian coup. Bono iga iga okorora ng'a eh, mos- omoseneta oyo na ngotema are koegerera sana ebi amakoro ande, bono iga akare goteba ng'a it is a coup, a civilian coup. Ekero otagete konyora amang'ana aya ase enchera ya oboikeranu, okoenda ase epage ya gatano na rimo, ase epage eyio ya The Daily Nation orore ng'a ng'aki Okiya Omtata bono agoclaim ng'a okobwatana kwa Raila Odinga na William Ruto nkobwenereti naende it is form of a civilian coup. Eeh. Alafu togosuka gochia ase epage ya gatano na kabere, what awaits Gavana Mutuma in cleaning up Meru image. Inche nare koboa nare koba if I could have advised, Meru county could be aboli completely eruo pi like the government takes over. It's either totware obochori gose togende the state twabwate in Nairobi. Tomonte caretaker gose ne caretaker governor they call, adi tokore kwerende. Eh, it, it, much as togoteba ng'a nkawira, these other people including the Boka, MCAs mbari amo. they had a, they had a problem Mbabwate and you will omochando. tell. Eh, okay mutuma ochire but you will tell that it will not be different. Nkiagochenchia obobe bogenderete aro. Obobe nobonge boro onye boro mboro and you can tell inche nare korora ng'a ecounty eye kawira onye ndiri nere ang'ainia mapema otari ng'a tari mong'aini onye ndiri yatake step mapema nabo are korusia chisignature Including aba bakomoira nka nabarabwo bakekora ki? Bagende nka as a way yokokora ekwende. Ke egere kera omonto we seek the fresh mandate korwa ase abananchi, batebe ng'a Kawira mbuya ore, gose mbobe ore, including MCAs. But you will tell that Meru has a problem and the politics of that place chiabeire very interesting. Kawira fails to stop deputy from taking over, okorora ng'a nabwate chi attempt chiokominyoka koti, naende inyora ng'a konango naruete oo mapema sana, nerie ekina nkiabegetwe lakini kiaramogerire oberire iga to this point. Alafu iga iga togosuka gochia ase page ya gatano na rimo, okay totarasuka by the way, how do you feel as a woman? The case of Kawira. You, I feel bad. you feel bad. Eh, yes ase eng'encho eh, ekero toganetie oborai bwa abasubati bogenderere komentekana ande mono ekero tokorigia ebirogo buna ebi ebia obogavana eh, nige it's a sad just abasubati bonsi baria bare abagavana na mosubati onde bwensi ore na omoyo. But egento kerarora nkeri naki buna gwateba richiko omosumeno nabo oringe omosumeno toragosio na magega. Gose na magega. Egento toraganie nkeri naki ekero kende ase obochori obonene bore bosio omwaka 2027 nabo tokonyora naende abasubati bande baratware ebirogo ebiga bia obogavana. Because eye iga bono yabekire abasubati as the state that tokonyora ebi Tari ng'a ebike. agakorwaniwa ase eng'encho are omosubati ne ekegambero buna bono ekero tokorigereria ekegambero gose ebunge, esenate. Nigo nkobwatekana na siasa enyinge naboigo ebinto gose amakorwa aria amobwateranetie. Yes. Bono nabo abasubati barakumie ng'a bono tokonyora ebio ebike naende togwe. Biagenda. Lakini rende richiko ne richiko, richiko before totaraikera ng'a nomo is it Tari ng'a nomosubati ekero gose ore nomokwe omosubati rende bono tori kobwatia richiko. goika richiko ribwatiwe. Ase epeji ya ikomi na inye, richiko ya Auditor General report exposes rampant corruption in, in the counties ndoche iga ebicha yomo yomo auditor general yokorwa ng'a nere Nancy Gathungu iga are ase esenate gogoteba ng'a there is a lot of wastage in counties by the way I think if there are people in this country banyara koba bagotoa the insight of how the government works and how the funds are being used you can tell that the Auditor two, General. the two Yes. ladies Na control of oyio budget. ore control of budget okorokwa Nancy Nyakang'o Margaret Nyakang'o. Ma, Margaret not Nancy I'm sorry Margaret Nyakang'o nabo igo Auditor General. Auditor General oyio okorokwa ng'a nere Nancy Gathungu Gathungu. Igo banyare koba bagotoa chi Auditor General chi audited Reports. account reports echi chigotorokia ng'a how counties are using these monies. We had one in for Kisii County and we saw how it is being used including ya Nyamira. Actually we had the whole auditing auditor's report from every county, the 47 counties and we saw how that thing is being done. I think and indeed enchera agoteba ng'a there is a lot of wastage in counties nabo okorora ng'a emechando nero ase our county governments. Devolution eye iga neba yachete much as yakonyire lakini ng'o wastage yaye iga ere enyinge mono goetani the benefits that we are getting from the county governments. Yes, narare amanene ase egazeti ya The Daily Nation, ekero otagete kwenyorera amange ase egazeti eye iga, nabo okwenyora egazeti eye iga egere onyare koba gokonyora ayande ama amange. Ne egazeti ya Taifa Leo, ndoa ya Ruto na Raila ni haramu. Oyo nomoseneta o Busia omosike Okiya Omtata nigo agoteba ng'a okobwatana oko iga ase eserekari gati yaye omosike Raila Odinga na omosike William Ruto ng'a nigo bono kotari okweng'encho gose nkori gochi gokonya abakenya nchera ende yonsi. Na ekero egoteba ng'a Omtata ataka abakenya wajisajili kwa wingi ili kufurusha wawili hawa mamlakani na mwaka 2027 ng'a ase obochori obonene bore bosio nigo bono omoseneta Okiya Omtata akoboria abakenya banyare kobwata ekura naboigo agokora oboraai obobe ng'a nokobatoma abaiga babere abanyare gokora enyangi kegima ase kobatoma nka omwaka 2027 nigo ng'a alaumu Ruto Raila kukiuka katiba ng'a bono nabenge nogokora amaonchoreria ase ekatiba econstitution ase eng'encho nchera teiyo bagochaka kobeka ebirogo bita bitamanyiri gose bitabwenereti. Just like I was saying, Tetaberaniri. oko nogokora demokrasia. Ebi we have a well guided country ebwate constitution egoteba ng'a ekero obochori bwaerire ntobwate omorai bwense naende ntobwate opposition of which naende mpaka chi chi role chiabo chire well stipulated. But when we are seeing bagocha amo rende oko nogokora demokrasia. Yes. Na iga nebwate amang'ana amange buna bono ekero obosagani gose yarorekane ng'a naende ababegu mbare ase ekaunti eria ya Lamu, ndoche goteba ng'a wasiwasi huenda magaidi Lamu ni wenyeji. Ng'a bono ekero ekororokana ng'a abanto gose amagaidi goikera 150 emia eyemo na emerongo etano banyarete korimera gochia ase orosana ime, naboigo koboria abanto ng'a mbabateba. Nigo bono obwoba bwatokire ng'a bwarorekanire ng'a kero kende egati y'ababegwa ababegwa aba iga na abamenyi be chinsemo echio gose abamenyi b'ecounty ya Meru anene mono, abwo bakageire ng'a abasae be chinsemo echio nabwo baonchokire koba amagaidi abwo bakoangaisha abanto ase ecounty eyio ya Lamu. Naboigo wagonjwa waumia, wahudumu wa afya wakiendeleza mgomo. Nigo bono abanto abange abarwaire bagenderete gochandeka, na ekero bono baria bare nurses ase ekero baria bagokora emeremo ase ensemo y'obogwenia bagendererete koba ase omogiro. Na boigo ntobwate amang'ana amange buna bono siasa entindi korwa ase ecounty ya Migori, na ekero bono yarorekanire ng'a egati y'omobunge na omogavana siasa entindi negendererete Mbuya aroro. omojumbe okorokwa ng'a nere Mark Nyamita, Nyamita, na omojumbe. na Ochilo Ayako. Yes, Yes. Gavana Ochilo egoteba ng'a Gavana na Nyamita wapandisha joto Migori. Hii ni baada ya wafuasi wao kukabiliana vikali wikendi. Bono Omanyete. okonyora ng'a ase amang'ana aria ase emeyega egenderete gose chishere nchire ase gete kwanyora ng'a abanto ababwatani ao ao bachire bakorwana ekiagera Ekero kende abakubwa babo Inki mbabwate bararwanere? chitofauti. Number one, inki bararwanere? Eh, oyo nomogavana na oyo nomojumbe. Omojumbe. But in politics, that interprets that Nyamita is now interested ase Gochia korigia ekerogo ekerogo eke kiobobe. ki'obogavana. You know, in Kenya politics chia Kenya chire funny. Gokorora omonto gakorwania mono, manya ng'a egento eke agetagete. Onye tari nacha naye, manya ng'a egento eke takoreti ki? Tagetageti. But eh, kero omonto atagete ekerogo in Kenya, iga agochaka agasegi gete. Egere oorokie interest. You will be surprised that Mark Nyamita eh, nacha aike ase agoteba ng'a bono egento eke ningetagete. That's how, that's how we interpret Kenyan politics that goika orwanie omonto nario ebinto ebi bikoba buya. Gokora abanto bakorwana mono, aye ganyerera bakacha atebe ng'a bono atagete egento keria because you are just an MP in that county. Ogokara gofight omogavana for what? Eh, na boigo hatimaye Tshisekedi kujadiliana na waasi oyo ore omorai bw'ense eri ya Congo eh, DR gose DRC bono nigo aitabire gokora chinkwana na baria bare gose baria bagosegete ekiombe keria kia M23 gose M23 ase chinsemo chiria chia Goma na Bukavu ime y'ense ya Congo eyio yabereke gotwara eng'usanano entindi. Nigo bono ng'a bono anyare goitaba, nachie gokora chinkwana erio koreta omorembe, gose korigia enchera baranyare koreta okobwatana ase ense eyio ya DRC. Na boigo waumini wa Katoliki Argentina wamwombea Papa Francis. Tokorigereria omo Pope Francis ekero agendererete konya konyora obogwenia nigo bono baria bonsi bare ab'edini eye y'Ekatoliki korwa ase ense eria ya Argentina banyarire komokorera amasabo. Nase engencho y'ebirosamu, naende amang'ana ande amange gose omoroberi ende ere bosio, nkagerete ng'a nabo torakorere iga abwo. Kero kende omenshone edondo. Iga ase edondo rituko ria rero, naro iga namang'ana amange arenge ase ensemo eria y'edondo, buna bono omongwana naro iga iga, ntagete ngwere korwa chinsemo chia chinsemo chia Mecca, Mecca ere ime ya Embu. Ee, omongwana naro iga ochiete kwegokia konywa ekenyugwa, lakini akanyorekana ng'a onyure tabwati besa. Iga yabideti arusigwe ebikoroto, arusigwe egoti, arusigwe esi aurwe esimi, aurwe ensa abwate, egere bigaramire ebe buna Chiakanire. echiakanire amang'ana ayio. Bono ekero gwachire aria ase chinyomba chia okwegokia gose ande onsi, make sure Ebange. ng'a nobwate ebi naende omosa By the way, do you know there are people who go ng'a twende gochia nkogorere, twende gochia nkogorere. Onde ogotiga. Onde ogotiga gochia abwo onyore ng'a gwasoire gwachakire gochonga ebiasi. Siku hizi watu huchonga viazi? Eh, timanya nabo omonto agosibia chisani gose oru bionsi biria obegete otige okore bosa. Buna oyo iga by the way okorora ng'a nabo auretwe kera egento, bono nere edondo ye rituko ria rero. Eric Osoro korwa Keumbu, Rogers Nyariki, Teresa Kemunto, Kefa Nyaribo, Julius Kombo na Tasha Mcute, Shantel Mora negati ya baria basoire ase omoroberi oyo iga naende mbare konya twanyorire riria ritang'ani kobairaneria mbuya mono. Naende ndoche ng'a Samuel Oyunge ekero agoteba ng'a nere agokwanera Moenga Justo. Mbuya mono sana ekero akomotebia ng'a asoe ime y'omoroberi. Mbuya mono sana nimbaroche mwensi baria mogenderete gosanga naintwe. Naboigo genderera konya korika chiujumbe chiaino ase chinsemo echio chia Facebook, chinsemo chiria chia YouTube naboigo goetera ase enamba yaito ye studio. Rituko ria rero Sam, abageni bagosoa ase estudio nigo togochia gokwana amang'ana a colorectal Cancer, kero Which one kende is this? nomanyete colorectal cancer nereri? Ntobwate colo nabo okoigwa ng'a eywo colon, colon ni large intestines, na boigo ntobwate rectal, rectum. Okay. Igo cancer eria egokunera ase enchera eri yokogenda echoo. Okay, bono I think it's good na inche nabo ntagete ndi nyebwatereri ase eng'encho egento eke egokuna abanto omanyete when it comes to health tebwati who is who. Yes. When it comes Ebigokwana to bionsi buna politics bire, yes. Nabo okonyora ng'a of course abasubati mbare bare interested lakini abake, lakini it's a men thing. But when we come to amang'ana issue health, whether you are a man, aa bono okonyora naintwe abasubati bagotu Eh, overpower. bono No men they colorectal don't ne go to y'abanto hospital. bonsi. Ne y'abanto bonsi but you'll be surprised. Abanto bakotaka komanya na abasubati mono, lakini abasacha nonya na hospitali si rahisi hata waende kwanza. Mbuya mono sana oyo o nigo are Miyenda Sam ekero togochia kogenda ase ebreak naende inche koirana iga ase estudio na abageni be rituko ria rero tonyare korigereria cancer ekorokwa na colorectal cancer y'enchera y'echoo.